Bon, get sa ayat ki nou fek lir la, trwaziem lalinn. والناهون, bizin dir li, والناهون عن المنكر والحا, he dan lagorz omilie la. والحافظون لحدود الله. Pa dir li لحدود الله, non. لحدود الله. وبشر المؤمنين. Right? Nou pran li an plas la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Pa dir منه، li bizin منه. فلما تبين له أنه إنه عدو لله تبرأ منه. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. إن إبراهيم لأواه حليم. إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله بكل شيء عليم. Nou repran li depi par deryer. Alor, ما كان, كان, nou pronons li kler, e li pa dan lamida, li ena enn diferans ant ق e ك. Isi, li ما كان للنبي, noun ena tashdid, nou fer ghunna. ما كان للنبي, نبي, pez sa ye la pou li paret enn tashdid. نبي, نبي. E li bon, an pasan, nou dir li, kan nou dir, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Bizin dir li, نبي. Right? Nou bizin pa dir li على النبي. Non. E kan nou dir نبي, fode pa ki li fer enn son apre. على النبي. Non, sa non. Li bizin pena son, me tashdid lor ye la, li bizin paret. على النبي. Right? Alor, isi osi parey. للنبي. ما كان للنبي والذين, والذين, ذال dan bout lalang. والذين آمنوا, والذين آمنوا, نو, enn long vwayel. Noun waw pes. Toutswit, nou pe gagn alif oubien hamza dan enn mo separe, nou ena enn ti mad lor la. آمنوا أن يستغفروا. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. للمشري, ري la, li bien kler. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Alor, remark sa bout la. Inn ekrir أن. Me pli devan ena ye, يستغفروا ena ye. Nou pa dir li أن, me nou dir li أن. Nou apel sa idgham avek ghunna. Idgham avek ghunna. Alor, أن يستغفروا، يستغ. T la, li bizin kler, ghin la ki bizin ron. يستغفروا للمشركين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Mouchri la. Pa dir li mouchri. Li bizin pa mouchri. Li bizin mouchri, ri, kler net. E آمنوا, ena enn ti mad, bizin res li enn tigit. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Ay, nou kontigne, apre nou pou repran. ولو كانوا، ولو كانوا، كانوا, enn long vwayel, e dan enn mo separe, nou pe gagn alif oubien hamza, alor lor long vwayel la, nou ena enn mad. ولو كانوا أولي، أولي, sa أولي la, remarke, ena enn waw e pena jazam lor la. Alor waw la, inn ekrir, nou pa lir li. أولي قربى، ولو كانوا أولي قربى. Qur, re la li bizin ron. قربى. ولو كانوا أولي قربى. من بعد, apre noun jazam, nou gagn be, nou fer iqlab, setadir ena ghunna, e nou pronons enn mim lor la. Olie min, nou pronons li mim. من بعد ما تبين لهم. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم. Dir sa bout la. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم. Redir li ankor. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم. Noun ena tashdid, nou fer ghunna. أنهم أصحاب الجحيم. As. Pa dir li as. Li bizin as, sad. Asha, he dan lagorz omilie. أصحاب الجحيم. Him, he dan lagorz omilie. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Right. Alor la, nou lir ayat la, nou pou lir li an de fwa. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Nou aret li, nou repran. أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم. Si ena lesouf, nou kapav kontigne li, أنهم أصحاب الجحيم. Lot ayat. وما كان، وما كان, ankor enn fwa, كان kler. وما كان. E pli devan, remarke, ena sin ki ena jazam lor la. Alor, nou pou lir noun avek sa sin la ansam. وما كان استغ، وما كان استغفا، وما كان استغفا, ghin la li bizin ron, e fe la li bizin kler. وما كان استغفار إبراهيم، ib, be ena soukoun, nou fer qalqala. Ib, ra, pronons li ron. Ib, ra. إبراهيم لأبيه، وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا، إلا, la la li bizin kler. إلا عن. Apre noun jazam, nou gagn mim, nou fer gunna. عن موعدة، عن موعدة. Gunna. De zer, apre ena waw, nou fer gunna la. Idgham avek gunna. عن موعدة وعدها، وعدها، وع، ع. Dan lagorz omilie. وعدها إياه، وعدها, long vwayel. Toutswit nou gagn alif, alor nou ena enn ti mad lor la. Iya, parey kouma taler la nou dir للنبي, koumsamem, iya. E li inportan. Dan soura Fatiha, kan nou dir إياك, si enn dimoun dir li iyaka, iyaka, kouma dir li pe dir li, alif zer i, ye alif zabar ya, kaf zabar ka, iyaka. Ena plizier bann oulama dir namaz pa valab. Namaz pa valab. Kifer? Parski kan li pe dir إياك, dan nou prononsiasion, kouma dir, ena de ye. E kan ou pe dir li iya, li pe paret enn sel ye. Be enn let, si ou rate dan soura Fatiha, namaz pa valab, parski soura Fatiha li wajib dan namaz. E kan nou dir soura Fatiha wajib, li wajib pran komansman so premie let ziska so dernie let. Enn let, si ou'nn rate ladan, enn let ki bizin lir ou rate, namaz pa valab. Right? E mo pa kone si ena Koran avek zot la. Remarke, zot pou trouv lor إياك inn souligne. Sirtou sa bann Koran coloured la, la, inn souligne. Bann coloured la, chek li enn kou. Inn souligne li laba? Non? Ena set, sa bann ansien la, non? Pa souligne? Ena sertin Koran inn souligne dan bann coloured la, la. Pa souligne? Hein? Bann nouvo la, papie glase la. Me inn souligne. Si li pa'nn souligne, kapav li met, kouma dir, enn ti remark, enn ti zetwal laba, pou fer konpran ki bizin fer atansion kan lir, hein. Alor, iya. Nou pa dir li iya, me nou dir li iy. Kouma dir ou pez li, iya. عن موعدة وعدها إياه وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. Redir li ankor. وما كان وما كان استغفار إبراهيم. فلما, mim ena tashdid, nou fer ghunna. فلما تبين، فلما تبين له، له, enn long vwayel, e toutswit nou gagn alif oubien hamza dan enn mo separe, nou ena enn ti mad. له أنه. Noun ena tashdid, nou fer ghunna. فلما تبين له أنه، فلما تبين له أنه عدو لله، عدو لله، عدو, de pes, apre de pes nou pe gagn lam, nou pou lir li idgham. Setadir nou melanz waw avek lam la, san ki nou fer ghunna. Idgham san ghunna. عدو لله، عدو لله تبرأ منه. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Redir li ankor. إن, noun ena tashdid, nou fer ghunna. إن إب, be ena soukoun, nou fer qalqala. إن إب, ra, ra, pronons li ron. إن إبراهيم، إن إبراهيم لأوى. Nou pa dir li la awwa, fer atansion. Li bizin لأوى, ل. لأواه، hun, enn he normal. لأواه, lerla lot la, حليم, he la dan lagorz. إن إبراهيم لأواه حليم. إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله, lemo Allah, nou lir li ron, parski nou pe lir li avek zabar. وما كان الله ليضل، وما كان الله ليضل قوما، قوما. Apre de zabar, nou pe gagn be, nou ena iqlab, nou fer ghunna. قوما بعد، قوما بعد إذ هداهم، إذ, dhal dan bout lalang. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم، وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى، حتى, he dan lagorz omilie. يبين لهم، حتى يبين لهم، لهم. Apre mim jazm, nou pe gagn mim, nou ena idgham. Ghunna. يبين لهم ما يتقون، ما يتقون, qaf, qaf dan lam dal. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. وما كان الله Get bann ghunna la bien. Qawman, ena ghunna. Ba'da idh hadahum hatta, hida lagorz omilie. Yubayyina lahum, ena ghunna ankor. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. Inna Allaha, noun ena tashdid, nou fer ghunna. Inna Allaha, lemo Allah, nou lir li ron, parski nou pe lir li avek zabar avan. Inna Allaha bikulli shay'in, bikulli shay'in. Apre de Z, nou pe gagn ain, pena ghunna. Inna Allaha bikulli shay'in alim. Atansion, shay'in hamza. Alim, ain, sannla la li dan lagorz omilie. Shay'in alim. Pa dir li shay'in alim, non. Shay'in alim. Enn hamza, enn ain. Inna Allaha bikulli shay'in alim. إن الله بكل شيء عليم. Ay, nou aret li la. Bon. Dan enn ti moman, nou nek gagn enn lide ki nou pe aprann, ki nou'nn aprann. E semenn pase, nou ti fer leson la konsernan Allah finn aste nou lavi e nou dibien. E apre, nou ti koz konsernan bay'a. Right? E zot pou remark, nimero ayat la, ayat 111. Pou so ena dimann, kouma dir, enn sign. Right? Yarahwi Sharif. E efektivman, li pe koz sa prinsip de bay'a la ladan. Ok, zordi, size la sanze. Size la sanze, li pe koz, selon lamazorite bann mufassir, malgre ki ena enn sertenn ixtilaf lor sa size la, me lamazorite bann mufassir zot dir li koumsa, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so chacha, Abu Talib, Sayyidina Ali radiyallahu anhu so papa. Alor, Abu Talib, li'nn soutenir Nabi Karim bout an bout. Li'nn soutenir Nabi Karim bout an bout dan bann moman difisil. Me, kan inn ariv so dernie ler, Nabi Karim pe dir li, "Amenn iman, chacha, mo pou fer shafaat." Alor, Abu Talib pe anvi lir kalima, me anmemtan so bann frer, so bann pros, Abu Jahl, tousala, zot tou inn antour li. Kan Nabi Karim pe dir li, "Chacha, lir kalima," bannla dir, "Eh, Abu Talib, to pou kit to ansien din?" Bannla kouma dir anpes li. E finalman, Abu Talib pa'nn lir kalima, li mor. Sa se, boukou bann oulama pe dir, bann muhaddis, bann mufassir pe dir. Me ena enn sertenn bann oulama, zot pa'nn dakor avek sa pwin la isi. Zot dir li pa'nn mor lor sa, sinpleman li'nn kasiet so iman. Alor, nou pa rant dan diskision la, right? Nou dir Allah mem kone li'nn amenn iman oubien li pa'nn amenn iman. Seki nou, nou kone, li ti chacha Nabi Karim e li'nn soutenir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou aret la. Nou pa koz nanye de mal, bann oulama, zot vizilan lor sa pwin la, a tel pwin, zot dir, si nou koz kiksoz de mal pou Abu Talib, kapav arive sa donn taklif Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parski Nabi Karim ti atase avek li. E vreman, kouma sa, sa vinn enn gran leson kouma mo ti dir, pou, mo krwar, majlis Rabiul Awwal. Kan Nabi Karim ti ena 8 an, alor Abu Talib ki ti pran sarz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nabi Karim inn grandi kot Abu Talib. E Abu Talib ti ena boukou pitie pou Nabi Karim, parski li kone enn so neve, li yatim, pena mama, pena papa, e dada osi inn fini dekal. Alor, Abu Talib ti donn li, kouma dir, tou so lafeksion. E finalman, Abu Talib ti pe bizin fer enn vwayaz parski li ti enn komersan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe insiste pou li al ansam avek Abu Talib. Abu Talib inn refize, li dir li enn vwayaz ki pa fasil pou enn zanfan de to laz, to pa kapav fer sa vwayaz la, non, pa bizin, reste. Letan Abu Talib ariv so dernie ler, kouma dir, li pe sorti depi lakaz pou li ale, Nabi Karim ankor pe insiste, "Chacha, amenn mwa ansam." Abu Talib refize. E sa fraz la ki'nn frap mwa, inn res ferme dan liv. Inn res ferme dan liv. Personelman, zame mo'nn tann enn kikenn explik sa fraz la, pourtan sa fraz la enn fraz inportan. Pourtan, li dan liv la, hein. Li dan liv la, li res ferme. Nabi Karim dir li, "Chacha, ala man takiluni?" Chacha, to pe kit mwa lor sarz kisannla? To pe kit mwa lor sarz kisannla? To pe konfie mwa a kisannla? To pe ale twa, to pe konfie mwa a kisannla? Li ena anvi dir, kan to'nn fini ale, chacha, be kisannla ki pou get mwa? Pou fer nou konpran sa laz la, enn zanfan laz 8 an, 9 an, dan ki leta li ete kan li pena mama, li pena papa. Sa sosiete la inn fayi a la mem. Parski dan nou sosiete, kan nou ena enn zanfan 8 an, 9 an, nou responsabilite vizavi sa bann zanfan la, ou kone ki ete, kan nou fer khatam 300 dimoun de fwa dan enn bann ane, nou invit zanfan la, e parfwa arive nou pa invit li, me kan khatam la fini, manze ki'nn reste, nou avoy, olie enn takeaway, nou avoy trwa takeaway briani laba. Be ou trwa takeaway briani pou rezoud problem sa zanfan la? Zanfan la, li ti bizin enn ankadreman. Zanfan la, li ti bizin enn soutien. Enn soutien moral. Zanfan la, li ti bizin enn lafeksion. Zanfan la, li ti bizin enn priz an sarz. Nou pa pou fer sa, nou. Kisannla pou invit enn orfelin asiz lor so sofa ki li'nn pran takeaway? Non, li pa pou amenn enn zanfan orfelin pou asiz lor la. Non, hein. Li pou avoy trwa takeaway briani dan so lakaz. Kisannla ki pou pran sarz enn zanfan orfelin, so letid, so formasion? Kisannla ki pou dir, "Eh, zanfan la yatim sa, be mo pou pran sarz so liniversite"? Non, mwa, mo piti, li bizin vinn avoka. Sa zanfan yatim la, nou dir li, "Mo fer twa gagn plas lav loto par la." Li pou lav loto, li. Parski zanfan yatim sa, zanfan yatim sa, twa to piti, li pou fer avoka. Hein? Kan Nabi Karim dir, "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah." Mwa e kafil, inn servi lemo kafil. Ou kone ki vedir kafil? Kafil pa vedir avoy trwa takeaway briani laba. Non. Kafil vedir ou pran so sarz. So manze, so bwar, so labi, so promnad, so distraksion. Tou, tou. Kisannla pe fer sa? Zis dan Ramzan nou servi bann yatim la, zis pou ranpli nou. Kan Ramzan inn fini, nou pa konn yatim la, la nou fer li al lav loto laba pou nou donn li 50 roupi. Me sa sosiete la, pou ena delinkans mem ki pou kree la, la, la. Me si nou ti pran zanfan yatim la, parey kouma mo zanfan. Parey kouma mo zanfan, mo rod enn meyer lekol pou li. Mo swazir meyer lekol pou zanfan la. Right? Mo met li asize ansam avek mwa kan mo pe manze. e fer mo zanfan donn li, pou ki sa zanfan la, depi tipti mem, li ena raham lor enn orfelin. Fer ou zanfan konpran, beta, twa, to ena mama, papa, twa, li pena li. Me nou pa'nn fer sa. Orfelin pa gagn drwa rant dan nou lakaz. Orfelin, yatim, pa gagn drwa rant dan mo lakaz. Si enn madam, koumadir, pena personn, li ena zis, li ena de, trwa zanfan avek li, pena personn pou get li la, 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 be sosiete la inn pouri, hein. Nou rod tou lavantaz avek madam la. Ou kone ki lavantaz mo pe dir ou la, la? Tir dife lor koltar. Sa sosiete pouri la, sa. Tir dife lor koltar. Parski madam la, li enn vev oubien misie inn kit li, li ena de zanfan, li dan difikilte, li bizin soutien. Alor, koumadir, nou donn li trwa takeaway briani, apre lerla, li bizin fer nou plezir la, li. Oubien si nou invit li dan lakaz, nou invit li pou pas enn kout mob dan lakaz. Sa nou sosiete. Me Abu Talib, ki nou pe dir pou enn ti mama, li pa ti amenn iman. Me get Abu Talib so tretman ki li'nn donn Nabi Karim. Nabi Karim dir li, "Chacha, ala man takiluni?" Chacha, to pe konfie mwa kisannla kan to pe ale? Kisannla pou deryer mwa? Kisannla pou fer nou konpran enn zanfan, li, sa laz la, li bizin enn soutien, li bizin enn ankadreman. Nabi Karim inn donn nou sa leson la, sa inn res ferme dan liv. Se zordi Kali Mansour ki pe dir sa la, la. E kan mo pe dir ou ena li dan liv, mo pa krwar ena kikenn pou kapav montre ou liv la, la, la. Parski pa sa ki interes nou. Nou, nou anvi, koumadir, mehfil elektrik. Konpran? Mehfil elektrik, ilimine partou, korek, top mehfil. E sa mehfil la, inn vinn sitan, koumadir, inn form parti dan lavi enn dimoun. Tou dimoun, tou mousalman pe fer laniverser aster. Laniverser, mo frer, bel program, daf, tousala ena la. Sunna Jamaat inn fer pou sa, pou sa ki Sunna Jamaat ti fer la. Sa leson ki Ala Hazrat inn done. Montre mwa ki kote Ala Hazrat ti fer so laniverser, mehfil, daf, par isi, par la, kot sa, sa. Me zordi sa inn vinn enn labitid. Laniverser intel, laniverser intel, alor nou pe fer enn mehfil elektrik. Sa Sunna Jamaat inn devenir la. Kan Abu Talib inn tann Nabi Karim dir sa, Abu Talib desann anplas. Depi lor so samo, desann anplas. Li dir li, "Garson, to pa pou res la enn minit, to vini, to pou vini avek mwa." Li desann, li al prepar pou li osi, e li amenn Nabi Karim avek li. Li amenn Nabi Karim avek li. Kan ena enn mousalman, letan li pe al promne, li pe al fer enn vakans deor, li'nn pran zanfan yatim avek li, li dir, "Mo pou amenn li pou fer ansam avek mwa." Oubien, "Mo pe amenn sa zanfan yatim la pou fer enn oumra avek mwa." Kan? Ena kikenn inn fer li, montre mwa sa. Nou pa interese. Nou pa interese. Non. E kan nou dan oumra la osi, zame nou'nn panse mo ena enn vwazin yatim, kan mo vini, mo amenn enn zoli kourta pou li. Non. Kan mo'nn fini retourne, mo dir mo pe fer enn khatam shukrana. Lerla mo avoy trwa takeaway briani kot mo yatim, zanfan yatim la, la. Alor, mwa, mo pa donn sa kalite tarbiyat la, la, mwa. Pran sarz zanfan yatim la. Pran sarz zanfan yatim la, zis akoz Allah. Pran sarz yatim la, zis akoz Allah, pa ouver lizie, gro lizie la, la, lor so mama. Zoulm ki zot pe fer. Mousalman, li kone madam la, so zanfan dan difikilte la, la. Zanfan la yatim, li pe viv so mama la, li pa pe pran kont yatim la, la, li. Alor, Abu Talib, li pran Nabi Karim, li ale. Abu Talib, li'nn fer eloz Nabi Karim, li'nn konpoz bann poem pou fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Samem Abu Talib, letan lapli pa pe tonbe, Quraysh vinn get li, Abu Talib, dan difikilte, lapli pa pe tonbe, lasesres. Gete ki to kapav fer. Abu Talib, Pran Nabi Karim, Nabi Karim ena 12 an. Personn pa konn Nabi Karim la, zot konn li kom enn zanfan dan Makka. Abu Talib, li pran Nabi Karim, li amenn li kot Kaaba Sharif, li met li apie avek Kaaba Sharif. Li dir, "Ya Allah, lakoz sa vizaz eklere la, donn nou lapli." Kouma Abu Talib dir sa, lapli tonbe. Sahih al-Bukhari, hein. Sahih al-Bukhari. Alor la, nou bizin fer atansion kan nou gagn anbete la. Al-Jazairi, enn savan ki ti profeser dan Masjid Nabawi, li ekrir enn liv, Hadha al-Habib. Letan linn sit riwayat la, pa kapav pa site parski Sahih Bukhari sa. Linn sit riwayat la, me anba linn met enn not, li dir sa sete zot mohabat pou Rasoulullah sa. Me Nabi Karim pa ti ankor deklar so nobouwat mem la, li, kot zafer Rasoulullah ete la? Nabi Karim pa ti deklar so nobouwat. Seki ve dir, me Nabi Karim, a sa laz la, dimoun inn benefisie wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Point barre. Alor, Abu Talib ariv dernie ler, li pa'nn amenn iman, selon lamazorite bann oulama, e linn kit dunya koumsa. Me Nabi Karim, sitan li ti atase avek li, Nabi Karim ti pe fer dwa avek Allah. Avek sa panse ki mo tiatia linn soutenir mwa, linn ed mwa boukou, li ti pe fer dwa magfirat. Alor lerla Allah inn revel ayat la, selon boukou bann mufassir, zot dir ayat la inn desann dan sa lokazion la. Ki Allah dir, "Ma kana lin-nabiyyi", li napa dign pou enn nabi. "Walladhina amanu", e koumsa mem li pa dign pou bann selwi ki inn amenn iman, pou mousalman. Ki zafer? "An yastaghfiru lil mushrikin", ki zot fer dwa magfirat pou bann moushrik. "Walaw kanu uli qurba", mem si se ou pros, mem si se ou, li parante, li pros avek ou. "Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Apre ki sa inn fini vinn kler, ki sa bann dimoun la, se bann dimoun ki pou gagn jahannam sa. Li anvi dir, apre ki sa inn fini kler, ki sa bann dimoun la, zot inn kit dunya lor koufr, lor shirk. Si ou'nn konfirme linn gagn so lamor lor koufr, lor shirk, dan se ka ou pa gagn drwa fer dwa magfirat. Setadir nou pa pran so nom pou fer dwa magfirat. Kan nou kone linn gagn so lamor andeor Islam. Alor, ena boukou bann explikasion ki vini lor la, me dan enn fason sinp, par sa ayat la nou konpran ki nou pa fer dwa magfirat pou bann moushrik, pou bann kafir. Me pou enn mousalman, gunehgar kouma li gunehgar, nou pou fer dwa magfirat. Sinpleman, li pa'nn komet shirk, li pa'nn komet koufr. Sa se enn ayat. Deziem ayat la, piski letan size la inn leve, alor sertin bann dimoun, zot koumans amenn argiman ki be Ibrahim alayhis salam, li osi, li pa ti fer dwa pou Azar? Alor, Allah eklersi sa. La, fer atansion. Inn servi lemo li abihi. Lor la finn ena enn diskision parmi bann oulama. Sertin bann oulama zot dir isi li abihi pou Ibrahim alayhis salam, li pe koz Ibrahim alayhis salam so papa mem. Me ena boukou bann oulama zot dir isi, li pa pe koz so papa biolozik, me Ibrahim alayhis salam, plis ki li ti grandi avek so tiatia, alor tiatia, lemo ab servi an arab pou tiatia osi. Alor li pe dir pou Azar, sete tiatia de Ibrahim alayhis salam. Alor Ibrahim alayhis salam, li osi parey. Linn koz avek Azar pou amenn iman, pou amenn iman. Inn refize, inn refize, me kan Azar inn mor, alor Ibrahim alayhis salam ti pe fer dwa. Finalman, Allah inn anpes li fer dwa pou Azar. Alor, Allah pe fer referans a sa. Allah dir, "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi", ki dwa magfirat ki Ibrahim alayhis salam ti fer pou so papa oubien pou so tiatia, li ti zis illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Li ti pou enn laps de tan ki Ibrahim alayhis salam ti fer wada avek li. Kan sa laps de tan la inn fini traverse, alor Ibrahim alayhis salam inn aret fer dua. فلما تبين له, kan sa inn eklere pou li, أنه عدو لله, ki Azar, li lennmi pou Allah, setadir li pa'nn amenn iman lor Allah, تبرأ منه, Ibrahim alayhis salam, li'nn aret fer dua magfirat. Setadir, pou fer konpran ki enn dimoun, pe inport kisannla li ete, enn fwa ki li'nn konfirme ki li'nn gagn so lamor lor koufr, lor shirk, alor nou pa fer dua magfirat pou li. Alor, dua magfirat nou pa fer. Me res enn kestion ki, par exanp, si enn non-mizilman arive li malad, eski nou gagn drwa fer dua, Allah donn li lasante? Alor, bann oulama zot dir, nou pa fer dua lasante direkteman koumsa, nou dir, "Oh Allah, donn li hidayat e donn li lasante." Nou fer dua hidayat avan, apre nou fer dua lasante. Right? Answit, Allah dir, "إن إبراهيم لأواه حليم." Alor, Ibrahim alayhis salam, Allah so nabi, Allah so rasoul, alor, so karakter, li ti pe pans dibien mem pou ninport kisannla, alor, mem pou so papa mem, li'nn pans pou fer dibien, e li ti toleran, me kan Allah inn donn li lord pou aster to pa fer dua pou Azar, alor Ibrahim alayhis salam inn aret fer dua. Answit, Allah dir, "وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم." Li pa dan Allah so prinsip pou li egar enn pep apre ki li'nn donn bann la hidayat. Allah, li pa egar enn pep kan Allah inn fini donn li hidayat. "حتى يبين لهم ما يتقون." Ziska ki Allah li fini ekler tou la, met li kler la. Alor, Allah li pa pou les twa egare koumsa mem. Me si tomem to'nn pran semin de legarman, be Allah les twa ale. Parski to pe fer to swa, fer to swa twa, me dan axirat to pou sibir konsekans la. Alor, Allah li pa egar enn pep kan li'nn donn li hidayat, e Allah li explik tou kler la. "إن الله بكل شيء عليم." Allah li konn tou kiksoz. Allah li konn tou kiksoz, setadir, Allah li kone kisannla konbien tan li pou res lor hidayat, e apre ki swa li pou fer, Allah li konn sa. E kisannla li pou dan legarman pou konbien tan, apre lerla li pou swazir semin de hidayat, Allah li konn sa osi la. Alor sa se trwa ayat ki nou'nn aprann. Allah donn nou tawfiq e amal. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.